Bonswar e byenveni pour swiv nou progranm News Extra. Dan progranm ozordi, i annan Lasosyasyon bann Lotorite Por Losean Endyen ki'n reelekte Sonny Payet konman zot nouvo chairman. Labank Santral i donn detay lo lafason ki zot pou retir tyek lo marse konman en form peyman. Lasosyasyon bann dimoun ki annan problenm tande i selebre zot lasemenn. Nou konmans avek Lotorite Por, kot Sef Egzekitif Lotorite Por Sesel, Sonny Payet, in ganny reelekte konman chairman Lasosyasyon bann Por Losean Endyen, l'APOI. I ti deza chairman pandan sa dernyen 2 an. I annan bokou travay pour fer pandan 2 an manda ki mon'n ganny apwente depi 2022 ziska ozordi. I annan bokou travay ki'n ganny fer avek lorganizasyon l'APOI, bann por de la rezyon. E letan ou ganny reelekte ankor, savedir i met konfyans par tou bann por de la rezyon, met konfyans dan ou ki ou'n fer ase bon travay, i ekspekte de ou pli bon travay pour bann 2 an ki vini. E nou ekspekte ansanm, sa lorganizasyon, e sa sinerzi ki nou annan, e sa lantant komen ki nou annan, nou a kapab fer por de Losean Endyen enn sa por ki ganny vwar lenportans dan nou zone. Ki bann gran plan i pe la? I annan bokou plan ki nou pe koz lo la, se sirtou lakooperasyon ki nou annan antre nou, e krwazyer i enn lo nou azanda, i kle, akoz Sesel nou konnen krwazyer i mars tre byen. Lil Moris, La Réunion, Madagascar, tou bann por ki apartenir a l'APOI, zot pe koz bokou krwazyer. Sa i premye lo nou azanda, epi i annan bann kooperasyon endirek pour nou bann dimoun kapab partner avek sa bann por, pour nou kapab fer bann training, pour nou annan bann nosyon, en sanzman ant zot ek nou e nou ek zot, e se sa en pe ki lo azanda pour le moman. Ek lezot keksoz ankor pli enportan. Zis dir mwan en pti pe kwa sa lasosyasyon li menm? Lasosyasyon in ganny kree depi 2008, si mon memwar i bonn. E se pour reyini bann por larezyon pour annan asiz lo en latab pour diskite bann pwen komen. Akoz keksoz nou bezwen realize dan sa sekter maritim, i tre konpetitif, i tre vas, e i pe sanze toulezour. E nou bann pti por, Sesel pa ganny met akote, nou bezwen zwenn ansanm pour nou annan bann pwen ki nou kapab adrese e anmenmtan pour nou bouze. Losean Endyen i tre enportan, i annan bokou keksoz ki pase dan Losean Endyen. E nou bann por fodre pa ganny met akote. E se pour sa rezon nou annan sa lasosyasyon, pour annan sa lantant komen pour nou kapab adrese. Nou tre konsyan ki sakenn i annan zot bann pti bout, ki ou kapab dir zot garde sa sekre profesyonnel, ou kapab dir, me pa defann nou pour nou zwenn, pour nou diskite, pour nou fer keksoz pli byen antre nou. E se sa lenportans sa lasosyasyon. Dernyen 2 an, ki enn ou pli gran lakonplisman? It's a big challenge, akoz letan mon ti pran sa manda, mon ti fek vin konman CEO por Victoria. Sa se ti an Zilyet 2022. E Septanm ti fer lo AGM isi parey nou annan ozordi, mon ti ganny demande pour pran larelev e enbleman nou ti aksepte. E nou ganny sipor bokou bann dimoun ki lo sekretarya, bokou bann dimoun ki'n ladan. In annan bokou gidans, i annan bokou diskisyon pour nou vwar e direksyon ki nou pou pran. So nou pou kontinyen dan menm laliny, akoz mon krwar sa lekip i tre, tre enportan, tre dinamik, ki mon'n aksepte apre ki annan en votasyon pour dir, be, eski Payet, CEO por, i kapab pran sa next 2 an? Mon dir, pourkwa pa, si ou annan sipor komen, akoz sipor komen, savedir ou pe travay ansanm konman en lekip. Après 2 ans, on a abattu un gros travail concernant la croisière. Nou finn retenir les services d'un consultant qui est très expérimenté dans ce domaine, qui a déjà contact avec les grandes lignes de croisière. Et là, ce matin, il a présenté trois rapports. Le premier rapport, c'est une analyse de SWOT, qu'on dit Strength, Weakness, Opportunities and Threats, sur l'étude de croisière. Deuxièmement, un plan de marketing. Et troisièmement, il a fait un survey avec les lignes croisières pour voir comment les lignes croisières pensent pour venir dans l'île Vanille, c'est-à-dire toutes les îles de l'océan Indien. Quels sont les problèmes, quelles sont les difficultés, on a tout analysé. Et là, on va finaliser le rapport pour passer à l'implémentation. Priorité de l'organisation pour l'année à venir. On espère avoir de nouvelles croisières tout au long de l'année, pas seulement pendant l'été, mais 365 jours tout au long de l'année. Et je saisis cette occasion pour vous informer aussi qu'à Port-Louis, on a un nouveau terminal de passagers qui est déjà opérationnel et qui peut accommoder les gros navires à 4000 passagers d'un seul trait, avec toutes les facilités de duty free et douanier et passeport d'immigration complet. Les initiatives prises pour promouvoir des pratiques durables parmi les ports membres. On a eu des discussions avec des consultants qui étaient venus pour discuter avec nous, Port Vert. On a identifié des projets, mais on n'a pas encore passé dans le stade de l'implémentation. On est encore dans le stade de discussion. Les difficultés, ce qu'on a, c'est que on cherche un projet commun qui va être dans les intérêts de tous les membres de la POI, c'est-à-dire tous les ports. C'est assez difficile pour avoir, parce qu'on a des différences au niveau des opérations, et c'est ça les difficultés, qu'on cherche un projet qui va être commun, qui va bénéficier tous les membres de l'association en même temps. Anliny avek son plan pour bouz pli nimerik e anmenn lefikasite dan sistenm finansyer, Labank Santral i donn detay lo son plan pour retir sek konman en form peyman. Sa i pandan bann mwan e lannen ki pe vini. An 2020, nou ti annan en plan, nou annan en plan modernizasyon ki nou'n met an plas, ki kouver an gro ki mannyer nou pou fer provizyon pour nou devlop nou sistenm peyman e moderniz nou sistenm peyman. So, an zeneral, sa bann demars i tourn otour sa ki nou apel an Angle, nou logo pour nou demars pour moderniz payment system, CARES. Savedir annan en sistenm peyman ki konvenab, affordable, reliable, efficient e safe. Prenan kont sa plan modernizasyon, nou annan bann diferan plan daksyon ki nou'n met ater pour anmenn nou lo sa parkour pour nou moderniz nou sistenm peyman. E i bon note a sa pwen pour dir sa parkour i en parkour ki kontinyel e i en parkour ki reste dinamik. Setadir pour dir ki anmezir ki nou bouze dan sa demars, si i annan keksoz ki nou vwar ki nou bezwen aziste, nou fer li avek demann lo marse. Enn parmi bann linisyativ ki ganny kouver dan sa plan modernizasyon, i pour nou entrodwir bann mekanizm ki pou dekouraz litilizasyon cash ek cheque. E vwala kot nou'n ariv sa staz dan nou parkour pour moderniz sistenm peyman, kot desizyon in ganny pran pour nou aret servi cheque konman en lenstriman pour nou pey avek. Si nou regard en pti pe bann statistik okour bann sa 5 dernyen lannen, nou'n vwar pour dir litilizasyon cheque i pe kontinyelman desann. I annan bann lenstans kot i annan bann pti monte, me selman an prensip, litilizasyon cheque vizavi bann lezot mwayen peyman, sirtou nimerik, par egzanp nou kart debit e credit ki nou servi. Apre i annan sa platform peyman SEFT ki nou konnen. Sa i bokou pli prominan dan sistenm konpare avek litilizasyon cheque. E si nou regard bann cheque ki gouvernman i resevwar oubyen ki gouvernman i pey avek, nou pou vwar pour dir, si nou port latansyon plis lo sa premye 8 mwan 2024, bann cheque ki gouvernman pe resevwar konman peyman i ankor ase o. An mwayenn, nou pe regard nou kekfwa 7000 cheque par mwan. Me kot i konsern cheque ki gouvernman li pe pey son bann fourniser, i pa bokou si nou regard statistik. An mwayenn, i apepre 10 par mwan. Alors, i montre ou pour dir ki i annan bokou demars ki lo kote gouvernman zot pe fer pour zot servi bann mwayen elektronik, me i annan serten louvraz ankor pour nou fer pour bann dimoun ki pe pey gouvernman zot, dan zot kote. Alors, akoz ki nou'n deside pour nou bouz avek sa linisyativ pour aret servi cheque? I annan bann defi ki, anmezir ki nou'n pe progrese lo nou parkour e pe obzerv bann diferan lenstriman ki nou annan, i annan bann en pe defi ki asosye avek litilizasyon cheque. E parmi, i annan kot nou vwar pour dir i annan serten dimoun i servi cheque konman en mwayen pour, si nou kapab servi sa term, credit facility. Ki mon pe dir par sa, en dimoun i kapab pe al pey en komodite, i napa larzan lo son kont li. I depoz sa cheque konman en delaying tactic pour li aste letan, pour li kapab raise sa fund pour met lo son kont, e an esperan ki ler sa dimoun i al depoz cheque labank, li osi in ganny letan pour li kapab met son larzan lo kont e pour sa cheque kapab pase. Me par kont, i annan lenstans pour dir ki bokou fwa, ler sa bann dimoun pe fer sa bann delaying tactic e servi cheque konman credit facility la, i annan plizyer fwa zot pa ankor ganny letan pour zot met sa larzan lo zot kont. E ki arive la, ki i ariv sa problenm ki nou apel bounce cheque. E an rezilta sa bann bokou ka bounce cheque, nou kapab, mon krwar zot menm zot kapab persevwar pour dir i annan bokou landrwa ler ou pase, bann marsan i mete lo zot laport pour dir zot pa aksepte cheque. So nou'n vwar pour dir sa bann bounce cheque i en keksoz ki dekouraz marsan pour servi, pour aksepte cheque. E bokou zot, an se moman la, zot pa pe anvi aksepte okenn cheque avek manm piblik. E nou'n osi vwar pour dir, dan nou plan ki nou pe modernize e an liny avek nou lentansyon pour nou bouz ver lekonomi nimerik, laspe cheque ek cash i pa enn ki anmenn linovasyon dan nou bann demars ki nou pe fer. Alor, sa i bann diferan defi e rezon akoz ki nou santi pour dir la in ariv sa pwen pour nou depar from litilizasyon cheque. E ler nou ti pe fer sa demars pour nou aret servi cheque, nou'n annan bokou konsiltasyon ki nou'n fer avek diferan partener dan lekonomi, ki konpri sekter prive, gouvernman zot menm, ek bann diferan biznes, ki nou'n santi pour dir enportan nou ekoute ki zot bann konsern. E annan bann konsern pli prominan ki'n sorti, par egzanp, bann dimoun ki'n fini konfortab avek cheque konman en mwayen peyman, e ki santi zot pou annan serten difikilte pour adopte bann mwayen nimerik, ki zot, zot fer zot sa group dimoun? Ki mannyer zot pou fer zot bann tranzaksyon finansyel? Eski zot pa pou ganny ekskli from sekter finansyel? So, sa i enn bann konsern ki'n ganny leve. Epi osi en lot konsern se ki napa ase alternativ pour dimoun servi dan plas cheque. Wi, i annan fason nimerik, me i annan sa konsern pour dir kekfwa napa ase fason ki'n customize pour the needs of serten sekter dan lekonomi, sirtou dan sa ka, bokou konsern in ganny leve lo laspe bann alternativ pour bann biznes, ki mannyer zot pou tranzakte. Epi osi annan sa konsern pour dir ki ler nou, nou krwar nou pe fer demars pour minimiz litilizasyon cash, ler nou retir sa cheque, i riske ankouraz plis litilizasyon cash akoz sa konfidans dan bann mwayen sistenm peyman nimerik. Epi osi annan sa laspe kou ki asosye avek litilizasyon bann platform nimerik, sirtou osi kot i konsern kou internet e osi bann devices, parey nou dir, ki ou pou bezwen servi pour akse sa bann platform i ase eleve, e ki bann demars ki nou pe fer pour fer sir pour dir ki sa i anliny avek nou direksyon ki nou pe ale. Zot ava rapel la ki mon pe koz lo sa laspe kou pour internet, resaman nou'n fer en letid lo kou ek reliability internet, e i annan en plan daksyon ki'n ganny sorti an rezilta sa letid, e tou bann partener konsernen, enkli bann departman ek minister dan gouvernman ki pe fer zot bout neseser pour asire pour dir ki sa bann rekomandasyon ki'n sorti dan sa letid i ganny met an plas. An se ki konsern bann stratezi pour nou adres sa bann konsern, i annan sirtou bann demars lo ki mannyer nou met an plas bann platform. Nou konnen i annan bokou servis ki gouvernman i ofer electronically. Ki mannyer gouvernman osi nou travay avek zot pour fer sir pour dir ki ler mon pe akse sa bann platform elektronik, i osi annan son ekivalans pour mon kapab efektye bann peyman apartir sa bann platform elektronik. I osi annan bokou konsern lo be mon pou servi bann platform elektronik, wi, me selman resaman i annan bokou bann konsern lo fraud ki pe arive. Alors nou, an partenarya avek Seychelles Bankers Association, nou bezwen anmenn ledikasyon kot nou bann manm piblik lo ki bann keksoz ki zot regarde pour fer sir ki zot pa tonm dan bann aktivite fraud ler zot pe tranzakte lo bann fasilite oubyen bann mwayen digital. Apre osi, parey mon'n dir, nou annan bann konversasyon kontinyel e nou pou stress bokou lo sa mo kontinyel akoz i pa en demars ki nou fer ozordi apre nou arete. bann konversasyon kontinyel lo kote ki nou kapab travay avek bann diferan partner dan lekonomi pour fer sir pour dir ki bann kou i reste otan ki posib rezonnab pour dimoun kapab tranzakte avek. Alors, pour nou bouz devan, nou osi annan bann langazman, bann kominikasyon avek bann labank, lo sirtou ki bann opsyon i annan pour dimoun servi. E la nou'n regard li dan de konteks, konteks endividyel e konteks biznis. E nou'n vwar pour dir dan konteks endividyel, nou annan sifizaman alternativ pour dimoun servi dan plas cheque. Me kot i konsern biznis, i annan ankor en pe travay ki nou bezwen fer pour fer sir pour dir ki biznis osi i annan sa menm kantite alternativ ki endividi i annan. Be prenan kont sa bann konsern lo bann diferan opsyon ki annan, nou'n deside pour bouz lo sa linisyativ an de faz. Premye faz, pour bann endividi, akoz parey mon'n mansyonnen, i deza annan sifizaman opsyon pour bann endividi servi, me akoz ki annan ankor serten travay pour nou fer pour bann sekter biznis, alors nou dir sa i a vin dan dezyenm faz, e antretan nou pou travay avek bann labank pour fer sir pour dir ki ler i ariv sa dezyenm faz, nou'n kapab retir en pti pe sa bann defi ki annan pour sekter biznis. Alors, pour premye faz, nou, bann labank ek credit union pa pou aksepte cheque ankor sorti kot bann endividi apartir le 1er Me 2025. Me par kont, apartir le 1er Zanvye 2025, bann labank ek credit union pa pou pe issue, savedir pa pou pe donn ankor chequebook avek okenn endividi apartir le 1er Zanvye 2025. E kot i konsern bann biznis, apartir le 1er Me 2026, la nou kapab dir li koumsa, pou napa ankor acceptance of cheque apartir le 1er Me 2026. Savedir, pa sorti kot endividi e pa sorti kot biznis, pou napa ankor acceptance of cheque from public apartir le 1er Me 2026. E pour biznis, apartir le 1er Zanvye 2026, labank pou arete donn zot bann kaye cheque. Alors la i enportan, se pour sa ki nou pe vin la byen boner pour li form par konman nou progranm sansibilizasyon osi. I enportan, be it ou biznis, kantmenm i pour 2026, konmans antre dan bann konversasyon avek zot labank la byen boner. Ki bann opsyon i annan, ki mon bezwen fer pour mon kapab ganny akse avek sa bann diferan opsyon. Annou al kot nou bann labank e fer sir ki nou ganny sa bann konversasyon e edik nou lekor byen lo ki bann keksoz ki nou bezwen fer pour ki ler nou aret aksepte cheque, nou konnen pour dir nou kler lo kwa ki bezwen ganny fer. E ankor nou stress pour dir, par egzanp, pour bann endividi, si ou'n ganny en cheque avek en dimoun konman en form peyman, e ou vin apre le 1er Me, kantmenm ou'n ganny li le 30 Avril, me ou pe vin depoz li le 1er Me, malerezman, bann labank pa pou pe kapab aksepte sa bann cheque le 1er Me. E ou pou bezwen al kot ou sa dimoun ki'n donn ou sa cheque pour rod fason ki mannyer pour rekouver ou peyman. Lasosyasyon bann dimoun ki annan problenm tande pe selebre zot lasemenn. Tenm sa lannen i pran aksyon pour legaliz lalang siny. Dirizan bann zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Bernard Georges, in donn son langazman ki semenn prosenn Lasanble pou adopte en mosyon ki pou legaliz lalang siny isi Sesel. Madanm Gardner in, depi en pe letan, pe pouse pour ki Seychelles Sign Language i ganny enkorpore konman en langaz ofisyel isi Sesel. E nou'n promet li ki otan ki nou kapab, nou ava fer sa arive. E bomaten, mon annan gran plezir pour dir zot ki sa pe al enplimante sanmenm sa semenn ki pe vini a lokazyon Deaf Week. E nou pou fer li dan lafason swivan. Sa semenn, Lasanble Nasyonal pou ekout en mosyon ki pe demande ki Seychelles Sign Language i vin en langaz ofisyel, e sa mosyon pou en mosyon ki pou bipartizan, setadir toulede kote Lasanble pou join ansanm pou fer sa mosyon pase, pou montre langazman antye Lasanble Nasyonal anver sa keksoz ki nou anvi fer. E se caucus bann madanm Lasanble Nasyonal ki'n pran sa konman zot pti zanfan e ki pou fer li arive sanmenm sa semenn. En fwa ki sa mosyon i ava'n pase, akoz i pou pase, akoz toulede kote pou siporte, e nou pe envit otan zot ki anvi vini ki posib pou vin vwar sa levennman. Osito ki sa in pase, mosyon i ava al kot gouvernman, e mon kontan vwar Minis la ozordi, pou gouvernman enplimant sa mosyon e fer pas en lalwa pou fer ki Seychelles Sign Language i ava pran son plas konman en langaz ofisyel isi Sesel, akoz son plas i merite. Mon'n santi mon devwar ozordi pou vini e pou donn zot sa pti tip-off ki sa ki pou arive, e pou envit otan zot ki posib, Madanm Gardner ava aranze avek Lasanble Nasyonal pou la prezan pandan sa levennman. Mon anvi profit sa lokazyon pou swet zot tou en fantastik Deaf Week, pou remersye Madanm Gardner, Medjay, tou lezot dimoun ki angaze dan sa prosesis pou normaliz bann ki annan en problenm tande isi Sesel, e pou siport zot. E mon ti anvi profit sa lokazyon pou asir zot nou sipor kot Lasanble Nasyonal osi dan zot travay pou normaliz e pou fer ki napa diskriminasyon e ki tou dimoun isi Sesel, parey zot in tande sa semenn ki'n pase avek lalwa ki nou'n pase, ki i annan en sel Sesel, kot tou dimoun i annan menm valer. Dezyenmman, mon ti a demann li koz en pe lo son parkour, lo sa study ki'n sorti, apre lo sa study sa ki pe al on to South Africa. Ok, Sid Afrik, ok, mon'n al regard en sant kot i montre art, e mon'n aprann en kantite. Ok, so mon'n al Sid Afrik. E mon'n al regarde osi ki mannyer pou teach art bann zanfan. Ok, so mon'n aprann en kantite ki'n vreman ouver mon lespri lo diferan keksoz. E la mon'n retourn isi. E mon pe enplimant sa ki, wi, ki mon'n aprann. E mon'n fer 2 mwan. Epi la mon'n retournen, mon pe ede kot lekol sourd. Ok, mon pe teach. E la mon pe vwayaz ankor. E la mon pe vwayaz pour 6 mwan. Mon annan 15 an depi ler mon dan lansennyman. So, mon'n aprann diferan keksoz, me enn mon bann lobzektif se ki bann zanfan sourd osi kapab ganny sa ledikasyon. E kan mon al Sid Afrik pour bann training, mon war divers kalite aktivite e mon sey, ler mon vini, se met tou sa ki mon'n aprann an pratik. E i enportan pour konnen ki en dimoun sourd i kapab aprann parey en dimoun ki tande. So, i vreman enportan sa. Ki mannyer ou santi being a Deaf Person of the Year? Mon'n vreman, vreman emosyonnel. Sa i rekonpans mon kantite letan travay, mon travay lekol, so mon remersye mon lasosyasyon pour sa bokou letan ki'n vreman pous mwan, ki mon'n ariv sa nivo. E o fon mon leker, e la mon pou partaz sa avek mon bann etidyan. Mon anvi ki mon reste en model pour zot. E mersi bokou, mon lorganizasyon. Son mesaz petet pour bann dimoun sourd ki anvi swiv dan son footsteps. OK, so, i vreman, vreman enportan ki, silvouple, bann dimoun sourd ki nou lobby pour nou bann drwa. E la nou vwar, nou'n lobby ki lalang siny i ganny son nivo, so zot bezwen back up ki la lalang siny pe al ganny son legal status, akoz aksesibilite pour bann dimoun sourd i vreman enportan. E once sa mosyon pou pase kot lalang siny pou ganny son legalizasyon, nou pou kapab propaz lalang siny. Dir nou ki lenportans sa lasemenn pour bann dimoun sourd, pour zot sant, pour pei an zeneral. Kapab, wi, zot in vwar nou bokou fwa, dimoun sourd, oubyen nou pe lobby, me sa lannen la i vreman enportan akoz, konman nou tenm i dir, Signing Up for Sign Language Rights, ki pe demann tou bann pei pour asire ki zot rekonnet zot lalang siny nasyonal. E se sa ki sa lannen osi, parey dan lemonn antye, nou pe asire ki nou osi Sesel, nou pe al dan sa direksyon. E poukwa nou pa'n fer li avan, se akoz nou pa ti ankor pare. Lefet ki lalang siny nou ti ankor pe devlop li, la nou'n pibliy nou diksyonner, nou lekol in ouver, nou pe konmans teach sa sign language, nou pe teste li, nou'n fini devlop bann curriculum, lekol osi parey. So la, it's the right time ki gouvernman i pran sa stance, i dir wi, dimoun sourd i annan son drwa pour ganny son lalang ki sipoze egal parey Kreol, Angle ek Franse. Savedir partou kot sa bann lalang nasyonal i ete la, lalang siny osi bezwen la. So la nou kontan ki Lasanble pe al pas sa mosyon, kot nou, nou pou bezwen kapab travay ek gouvernman pour fer sir met li dan tou sa landrwa kot i sipoze ete. Apre i pou retourn dan Lasanble pour ganny son final approval. E sa i en laviktwar pour dimoun sourd. Ou kapab mazinen dimoun sourd, dizon, lo son televizyon nasyonal, i napa en sign language interpreter. Be nou lasosyasyon, nou'n fini met tou sa fondasyon. Gouvernman napa bokou keksoz pour li fer, li zis sinyen, aprouve, finans kot i sipoze finanse, tou minister, tou departman, tou entity nasyonal, gete kot zot sipoze pe aranze pour enkli dimoun sourd, we done. Epi dimoun sourd i pou rezwir menm drwa. E la nou pou kapab dir ki Sesel i enklisiv. Akoz sa mo enklisiv, nou pe servi li tro bonnavini. Enklisiv pour ki? OK, so, bokou keksoz, bokou aktivite nou ale, nou tann i enkli, i enkli, i enkli. Akoz ou krwar ou'n envit nou, ou'n envit nou, zis nou la, sa progranm i pa'n adapte pour dimoun sourd. Zis nou la, prezan, dimoun sourd i la prezan. Ki nou, nou pe dir, depi son konmansman, dan son progranm, dan son lenplimantasyon, dan son konmansman, i bezwen annan sa preparasyon. E konparezon, si ou pe al fer en show, ou pe apel li en show ki enklisiv, ou bezwen zwenn dimoun sourd pour dir ki mannyer ou pou osi enkli, ki si i annan dimoun sourd i le partisip ladan, oubyen le vin regard sa show, ki ou bezwen met an plas. So sa i bezwen dan bann, parey nou dir, bann policies, bann act. So once sa mosyon pou pase, se sa ki pou demann gouvernman. E nou lasosyasyon, nou pe al travay full force, e nou'n ganny parol avek Msye Bernard Georges ki dir ki once tou travay fini, zot pe donn tou sa sipor. E sa i vreman, mon pa konnen si zot pou kapab realize, pour en dimoun sourd, sa i pou en lefe fantastik, it's, parey nou dir, it was about time i arive. Se avek lasemenn bann dimoun ki annan problenm tande ki mon termin News Extra pour ozordi. Mersi pour ou ki'n swiv. Bonswar.